ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Today we have joined here together to mark the November genocide. So in Delhi from the 31st of October to the 5th of November 1984, thousands of countless lives were lost, where Sikhs were indiscriminately murdered just for being Sikhs in our capital, the country India, where we gave up so much sacrifice. We give up sacrifice today on the borders as well, but also from when the Mughals came into India to loot and plunder it, the Sikhs stood up. After that, the British came in and the Sikhs stood up to them. Maharaja Ranjit Singh's Raj came and India was one of the most affluent and richest countries at that time. And what happened? Our own army, our own forces, not only did they desecrate our holiest shrine, Sachkhand Sri Darbar Sahib, they attacked Sri Akaal Books Sahib with tanks, helicopter gunships, chemical warfare. They attacked at the busiest period on the Sikh calendar in June. But after those events, the Sikh bodyguards of Indira Gandhi, they could not stand by and watch, so they assassinated the ruler at the time, Indira Gandhi. And then what happened? What ensued then was indiscriminating murder of thousands of Sikhs, not just in Delhi, but other states as well. So today, we're gathered here today to raise our voice, to show we haven't forgotten. We're here to show that we still remember. We're here to raise the voice for those that are voiceless. We're here to mark the 40th year of these shahadatan. So Sasangat ji, so jehda 31 ਅਕਤੂਬਰ 1984 ਚ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲੇਆਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ, ਤੇ 5 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ, ਆਰਮੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਮੀਚ ਲੀਆਂ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੌਬਸ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤੇ ਭੇਜੇ ਗਏ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੀ ਜਾਲ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਜਾਲ ਤੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ, ਬਜ਼ੁਰਗ, ਬੀਬੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਵੀ ਦਿੱਤਾ, ਮਾਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ, ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ, ਕੇਸਾਂ ਤੋਂ ਖਿੱਚੇ ਗਏ, ਬੀਬੀਆਂ ਨਾਲ ਬਦਸਲੂਕੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸੀ, ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਕਰ ਸਕੀਏ ਕਿ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਸੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੈਪੀ ਦੀਵਾਲੀ ਕਹਿ ਕੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਜੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾ ਯਾਦ ਰੱਖੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਤਿਉਹਾਰ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕੈਲੰਡਰ ਆ, ਉਹ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਡੇਲੀ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਡੇਲੀ ਜਾਂ ਵੀਕਲੀ, ਮੰਥਲੀ, ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਿੱਥੇ ਜਿੰਨੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸੀਗਾ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਸੀਗਾ, 1 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮਨਾਇਆ, ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਂ 'ਚ UK ਅਪ ਐਂਡ ਡਾਊਨ ਵਰਲਡ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੱਦਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਟਾਈਮ ਕਰਕੇ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਲੈਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡੇਟਾਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਵੀ, ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਬਈ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜੇ ਆਪ ਹੀ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਾਂਗੇ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਹੈਗੇ ਹੀ ਹਨ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਾਂਗੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਵੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਫਿਸ 'ਚ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਦ ਵਨਸ ਦੈਟ ਕੈਨ ਮੇਕ ਅ ਡਿਫਰੈਂਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੋਲਦੇ ਵੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੁੱਪ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੀ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਬਈ ਅੱਜ ਉਹ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂ ਆਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਹਾਂਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜੁੜੇ ਹਨ ਜੋ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਹਨ। ਜਦੋਂ 1984 ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹਿਸਟਰੀ ਬਣੀ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋਇਆ, ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਅੰਕਲ ਜੀ ਹੁਣੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਉਦੋਂ ਕਾਲੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਡੀਆਂ ਵੀ ਦਾੜੀਆਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਇਨਸਾਫ ਮੰਗਦੇ ਆ। ਸੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਆਹ ਧੱਕਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ, ਮੁਗਲਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਦੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਇੰਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਖੂਨ ਪਾਇਆ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜੜ੍ਹਾਂ 'ਚ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ 'ਚ, ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲੇ। ਜਿਹੜੇ ਨੌਨ ਸਿੱਖ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਵੇ, ਮੁਗਲਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਤੋਂ ਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਹੋਵੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਹ ਕੁਛ ਹੋਊਗਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜੀ? ਇਹ ਜੀ ਜਦੋਂ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਕੋਲਡ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲੀ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲੈ ਗਏ, ਹਿੰਦੂ ਇੰਡੀਆ ਲੈ ਗਏ, ਆਪਾਂ ਲਾਰੇ ਲੱਪਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਏ। ਆਪਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਈਮਾਨੀ 1947 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। 1950 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ 50s ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਪੁਲਿਸ ਭੇਜੀ ਗਈ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ 84 ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਨਾ, ਤਕਰੀਬਨ 50 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘੱਲੂਘਾਰਾ 78 ਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 84 ਆ ਗਈ। 84 ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਜੋ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਦਰਦਨਾਕ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹਨੂੰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲੋਕ ਦੰਗੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਇਹਦਾ ਕਲੈਰੀਫਾਈ ਕਰੋ। ਦੰਗੇ ਸੀ ਇਹ ਕਿ ਕਤਲੇਆਮ ਸੀ, ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਸੀ, ਐਥਨਿਕ ਕਲੈਂਸਿੰਗ ਸੀ? ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਲੈਰੀਫਾਈ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਵੀ ਦੇਖੀਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀਆਂ ਸਟੇਜਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਵੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਦੰਗੇ। ਉਸ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਰਡਸ ਆ ਇਹਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੇਖੋ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਕਹਾਉਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲਗਾਤਾਰ ਫਾਈਟ ਕਰਨੀ ਪਈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਛ ਹੱਦ ਤੱਕ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਕਹਿੰਦੀ, ਈਵਨ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਇਹ ਜੀ ਦੰਗੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਦੰਗੇ ਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਜੇ ਦੋ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਾਂ ਦੋ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜ ਰਹੀਆਂ, ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਲੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਹੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਰਨ ਸੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਸੀ, ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹਸਤੀ ਮਿਟਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੀ। ਇਹ ਦੰਗੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਮਿਟਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਜੀਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਟਰਾਂ 'ਚ ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਰ ਪਾ ਕੇ ਜਾਲ ਜਲਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਜਲਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਅਨੇਕਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਅਜੇ ਉਹ ਬੀਬੀਆਂ ਜੀਂਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਜਾਂ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਵਿਡੋਜ਼ ਕਾਲੋਨੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਇਕੱਲੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕੌਮ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਫੀਡ ਕਰਦੀ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨੈਚੁਰਲ ਡਿਜ਼ਾਸਟਰ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦੀ ਆ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਵਿਡੋਜ਼ ਕਾਲੋਨੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕੇ। ਆਹ ਗੁੱਡ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਵਿਡੋ ਕਾਲੋਨੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਆ ਜੋ 84 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਪੁਆਇੰਟ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਚੈਰਿਟੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਇਹ ਚੰਗਾ ਮੈਸੇਜ ਆ ਬਈ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਕਰੋ, ਪਰ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ 1984 ਤੋਂ ਰੁਲ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਹੋਏ ਆ, ਉੱਧਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਅਸਾਂ 1984 ਦਾ ਦਰਦ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜੀ ਰਹੇ। ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਗਏ, ਕੁਛ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣਾ ਸੀ ਉਹ ਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਗਏ। ਇਸ ਮਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਜਾਂਚ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਿਹਦੀਆਂ ਜਾਂਚ ਕਰਨ, ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇਨਸਾਫ ਫੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ 40 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦਰਦ ਸੀਨੇ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਿਆ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ। ਬਰਮਿੰਘਮ ਦਾ ਆਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮੇਨ ਇਲਾਕਾ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂਰਿਸਟ ਜਾਂ ਲੋਕ ਆ ਜਾ ਰਹੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ 84 ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ।
ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਟਾਊਨ ਸੈਂਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਤਾਂ ਜੋ 84 ਦੀ ਸਹੀ ਪਿਕਚਰ ਲੋਕਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਸਕੇ। ਔਰ ਇਨਸਾਫ ਸਿਰਫ ਖਾਲਸਾ ਲੈ ਤੇ ਮਿਲਣਾ, ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਇਨਸਾਫ 40 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਗਾਂ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣਾਂ ਦੀ ਵੀ ਦਾੜੀ ਉਦੋਂ ਕਾਲੀ ਹੋਣੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਦੇਖਦੇ ਆਹ ਲੜਾਈ ਨੂੰ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀ ਵੀ ਹੁਣ ਚਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖੂਗੇ। ਸੋ ਕਦੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਟ੍ਰਾਂਸਨੈਸ਼ਨਲ ਰਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਉਹ ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਸ਼ਾਇਦ ਛੇਤੀ ਹੋਈ ਕਰ ਦੇਣ, ਕਿਉਂਕਿ 40 ਸਾਲ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖ ਆ ਉਹ ਯਕੀਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੀ ਗਿਲਟੀ ਪਾਰਟੀ ਸਮਝਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਸੂਰ ਹੋਣੀ ਆ। ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਵੀ ਬਾਕਿਆ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਬਾਹਰ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਕਤਲੇਆਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਦਾ, ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਬੋਲੋ, ਬਾਹਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਦੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਭਾਈ ਪੰਜਵਾੜ, ਖੰਡਾ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਨਿੱਜਰ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕਿੰਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਗ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਹੌਸਲਾ ਰੱਖੋ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹੋ, ਖਾਲਸਾ ਲਈ ਜਦੋਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖੋ, ਵਿਲ ਗੈਟ ਦੇਅਰ ਵਨ ਡੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ 40 ਸਾਲ ਇਹਨੇ ਅੱਖਾਂ, ਕੰਨ ਤੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੀ ਆਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਉਹੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਸੀਕਰਟ ਮੈਨੂਸਕ੍ਰਿਪਟ ਆ ਜਿਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦਬਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਰਹੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ, ਜਦੋਂ ਮੁਗਲ ਰਾਜ ਵੀ ਸੀ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਰਾਜ ਵੀ ਸੀ, ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਰੋਕ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਸੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ ਟਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹੋਣ, ਇਸ ਕਾਰਨ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਲਸਫਾ, ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਲਾਉਣ ਦਾ, ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਦਾ, ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਜਿਹੜੀ ਫੇਥ ਆ, ਮੇ ਬੀ ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਆ ਗਈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਸੋ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਦੇਖੋ 40 ਸਾਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਕੰਨੀ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ। ਸ਼ਾਇਦ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਆਪਦੀ ਏਜੰਸੀਆਂ, ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰ ਰਹੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਫਰਿਆਦ ਲਾਓਗੇ? ਸੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਪਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਵੱਲ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਅਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਗਏ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਆ, ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਤਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨਹਿਰ 'ਚ ਸੱਟਤਾ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਪਰ ਜੇ ਹੁਣ ਦੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਰੁਕੀ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਹੁਲਾਰਾ ਮਿਲਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜੇ ਦੇਖੀਏ 5-6 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਮੌਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋ ਹੀ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਜਿਵੇਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸੱਟ ਰਹੇ ਆ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ, ਤੰਗ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੰਗ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਸਾਡੇ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਕਾਰ ਲਾਓ, ਕੜੇ ਲਾਓ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ, UK ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਖੰਡਾ, ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵੋਇਸ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ, ਜਿਹਨੇ 40 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 20ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਸੰਤ ਗਿਆਨੀ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੁਬਾਰਾ ਮੂਹਰੇ ਲਿਆਂਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਜੀਬ ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ 'ਚ ਮਾਰਤਾ। ਮੈਂ ਸਕੋਚਾਗਾ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਗਾਣੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਪਰ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿੰਨੇ ਚਿਰ ਉਹ ਗਾਣੇ ਗਾਈ ਗਏ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਕੌਮੀ ਘਰ ਦੀ, ਸਿੱਖ ਸੋਵਰਨਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕੁਸ਼ਕ ਦੇਣੀ ਉਹਨੇ ਕੱਢੇ। ਸੋ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਆਪਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ ਆ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਜਦੋਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ 'ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੰਬਰ 'ਚ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਲਰ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਿੱਖ ਅਸੀਂ ਵਾਈਪ ਆਊਟ ਕਰਤੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਟੋਲ ਟੈਕਸ ਕਹਿ ਲਓ, ਨਾਕੇ ਲਾਏ, ਜਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੇਰ ਵੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬਗਾਨੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਘਰੋਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾਈਆਂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਰਦਾਸ 'ਚ ਬਹੁਤ ਪਾਵਰ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹਫ਼ਤਾ ਨਾ, ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਕਲੰਕ ਆ, ਕਾਲਾ ਧੱਬਾ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਧੋਇਆ ਜਾਣਾ। ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿ ਸੋ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬੱਬਰ ਅਕਾਲੀ ਲਹਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਤੇ FSO ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ।
ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਜੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਸੋ ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਓਪੀਨੀਅਨ ਲੈ ਕੇ ਹਟਿਆ, ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ? ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਲਾਮ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੁਲਾਮੀ ਗਲੋਂ ਲਾਉਣੀ ਆ। ਇਹ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਹੀ ਵਰਤਾਰਾ ਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵਿਧਵਾ ਕਲੋਨੀ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਊਗੀ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਆ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੂਨ 1984 ਦਾ ਖੂਨੀ ਘੱਲੂਕਾਰਾ ਵਾਪਰਿਆ। ਟੈਂਕਾਂ ਦੇ ਤੋਪਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੈਂਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਪਾਂ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗਾ। ਔਰ ਗਿਣੀ ਮਿੱਥੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਅਧੀਨ ਔਰ 40 ਤੋਂ ਵੱਧ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, 90% ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੱਥੂ ਰਾਮ ਗੌਂਡਸਾ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊਗਾ ਤੁਸੀਂ? ਹਾਂਜੀ। ਨੱਥੂ ਰਾਮ ਗੌਂਡਸੇ ਨੇ ਮੋਹਨਦਾਸ ਕਰਮਚੰਦ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਨੱਥੂ ਰਾਮ ਗੌਂਡਸਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਮੁਕੱਦਮਾ ਚੱਲਿਆ ਕਤਲ ਦਾ, ਤੇ ਜੱਜ ਨੇ ਨੱਥੂ ਰਾਮ ਗੌਂਡਸੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਕਤਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈਵਾਲ ਸੀਗਾ ਤੇ ਪਰ ਤੈਂ ਖੁਦ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਦਾ ਲਾਭ ਦਿੰਦਿਆਂ ਬਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਦ ਕਿ ਭਾਈ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੀ ਆਖੀ ਸੀਗੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਸਹਿਕਰਮੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਤੇ ਭਾਈ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨਾਲ ਟਕਰਾਏਗਾ ਉਹਦਾ ਹਸ਼ਰ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਆ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਆ। ਔਰ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਉਹਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਜਦ ਕਿ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਸੋਧਿਆ ਭਾਈ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਭਾਈ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ। ਹੁਣ ਜੋ ਨੱਥੂ ਰਾਮ ਗੌਂਡਸਾ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਹਿੰਦੂ ਦਾ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹਿੰਦੂ, ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹਿੰਦੂ, ਤੇ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੱਜ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਹਿੰਦੂ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੋ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ, ਸੂਰਬੀਰ ਯੋਧਿਆਂ ਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨਪੁਰ, ਦਿੱਲੀ, ਬਿਕਾਰੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਜਿਉਂਦੇ ਸਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਆ? ਸੋ ਇਹ ਇਨਸਾਫ ਉਨਾ ਚਿਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਤਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਇਨਸਾਫ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਕਾਤਲ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕਤਲ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਕਦੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਅੱਜ 40 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ 40 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਜੰਮ ਕੇ ਜਵਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਅੱਜ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ 40 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਲੈਣ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪਾਂ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਗੁਲਾਮ ਆ ਤੇ ਗੁਲਾਮੀ ਗਲੋਂ ਲਾਉਣੀ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲਈ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਫਲੇ ਜਥਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਾਫਲਿਆਂ ਦੇ ਹਮਸਫਰ ਬਣਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਸੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸ਼ਾਰਟ 'ਚ, ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਆਮ ਜਿਹੜੇ ਨਾਗਰਿਕ ਹਨ, ਖਾਸ ਕਰ ਹਿੰਦੂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਧਰਮਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣ ਨਹੀਂਗਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਆ ਹਿੰਦੂ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਬਈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਆਪਦਾ ਸੀਸ ਵਾਰਿਆ। ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ ਨਾ, ਸਿੱਖ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਨਾ ਹੀ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ, ਨਾ ਹੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਧਰਮ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਉਹ ਲੋਕ ਆ ਹਿੰਦੂ ਤੋਂ ਵੀ ਲਾਬੀ ਦੇ ਕਰਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖਾਂ ਸਮੇਤ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਜਜ਼ਬ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਦੀਵ ਤੌਰ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵਜਾਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਿੰਦੂ ਤੋਂ ਵੀ ਲਾਬੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦੇ ਨਹੀਂ ਖਿਲਾਫ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਹੁਣ ਹਿੰਦੂ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਵਰਤ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਡਰਾ ਕੇ ਵੀ ਦੇਖੋ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖੋ ਆਹ ਕਿਸਾਨੀ ਮੋਰਚਾ ਲਾ ਲਿਆ, ਇਹ ਦਿੱਲੀਆਂ ਦੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਗਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋੜ ਦੇਣਾ। ਪਰ ਜੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ, ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੰਗਿਆ ਅਸੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਦੇ ਦੂਗੇ ਅਸੀਂ ਲੈ ਲਾਂਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ 1984 'ਚ ਜਦੋਂ ਪਲਾਨ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਐਕਚੁਅਲੀ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਡੇਰਾਡੂਨ 'ਚ ਪਲੈਨਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਸੀ, ਇਹ ਕਰੈਕਟ ਕਰ ਦਿਓ ਬਾਅਦ 'ਚ ਜੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਹੋਵਾਂ, ਤੇ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪਲੈਨਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਸੰਤ ਜੀ ਉੱਥੇ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਹਾਂ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕੁਛ ਕੁ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਵੀ ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਗੌਰਮੈਂਟ, ਆਰਮੀ ਜੋ ਵੀ ਹੈ,
ਉਹ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਰੱਖੇਗੀ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹਮਲਾ ਕਰੇਗੀ, ਸੰਗਤਾਂ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰੇਗੀ, ਤਾਂ ਉਦਣ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਜੀ? ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਯੁੱਧ ਮੋਰਚਾ ਚੱਲਿਆ ਉਹ 22 ਮਹੀਨੇ ਚੱਲਿਆ, 19 ਜੁਲਾਈ 1982 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜੂਨ 1984 ਤੱਕ। ਜਦ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਨਰਲ ਸਿੰਘਾਂ ਹੋਇਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦਾ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਮਲੇ ਦਾ ਫਤੂਰ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਸੀ। 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸਨੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ। ਕਾਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਪਰ ਕਿਉਂ? ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਬਕ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਮੁੜ ਕੇ ਉੱਠ ਨਾ ਸਕਣ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾ ਲਈਏ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉੱਠਣ ਜੋਗੇ ਰਹਿਣ ਹੀ ਨਾ ਆਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਸੋ ਹਾਂਜੀ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਸੋ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਖਮ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਣੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਭਰੇ, ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਦੇਖਦੇ ਸਾਡੇ ਜ਼ਖਮ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਨਹੀਂ ਭਰੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਰਦਾਸ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀਏ ਲਗਾਤਾਰ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ 2 ਟਾਈਮ 3 ਟਾਈਮ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅਰਦਾਸ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਵਿਅਰਥ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਡੁੱਲਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵਿਅਰਥ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜੀ ਉੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਫਨੈਟਿਕ ਸੀਗੇ, ਰੈਡੀਕਲ ਸੀਗੇ, ਟੈਰਰਿਸਟ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਇਦ 150-200 ਸਿੱਖ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਆਰਮੀ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਬਿਗੇਸਟ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀਜ਼ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਆ, ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਆ ਜਿਹਦੀ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਆ, ਤੇ ਕੋਸ 150-200 ਸਿੱਖ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਕਰਾ ਲੈ ਜਾਵੇ। ਬਾਕੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਅਟੈਕ ਜਦੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਗਤ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿ ਕਰਫਿਊ ਕਹਿੰਦੇ ਲੈਫਟ ਕਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ ਸੰਗਤਾਂ ਹੋਰ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਣ, ਜੋ ਹੋਰ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਦੋਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਜੋੜਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹ 10,000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਈ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਕਿੰਨਾ ਉੱਥੇ ਉਹ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2 ਫਾੜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਦੋਹਾਂ ਲੱਤਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਕੰਧਾਂ ਨਾਲ ਪਟਕਾ ਕੇ ਮਾਰਿਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਗਲ ਨਾ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਪਰ ਸੁੱਟਦੇ ਸੀਗੇ, ਥੱਲੇ ਵਰਸ਼ਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਸੇਮ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜੀ ਸੀਗੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਪਰ ਸੁੱਟਦੇ ਸੀ ਤੇ ਥੱਲੋਂ ਗੋਲੀ ਮਾਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਉਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਜਿਹੜਾ ਮੁਗਲੀਆ ਹਕੂਮਤਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਉਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਇਸ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 1984 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਵੀ ਭੁੱਲਣਯੋਗ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਬਖਸ਼ਣਯੋਗ ਆ। ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੌਮੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਮਿਲਿਆ, ਮਹਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਸਾਥੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਸੋ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ 140 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਜੋ ਹੋਣਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਧੱਕੇ ਹੋ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਪਰ ਜੇ ਹੁਣ ਟ੍ਰਾਂਸਨੈਸ਼ਨਲ ਰਿਪਰੈਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਆਪਾਂ ਘੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੋਰ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਮੀਡੀਆ ਏਜੰਸੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ 40 ਸਾਲ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲਈ, ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਬੰਦ ਰੱਖਿਆ, ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਬੰਦ, ਕੰਨ ਵੀ ਬੰਦ, ਕੋਈ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਦੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਵਾਕਈ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਉੱਥੇ ਪੰਜਵੜ ਸਾਹਿਬ, ਹੋਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਿੰਘ PhD ਸਾਹਿਬ ਮਾਰੇ ਗਏ। ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਹੀ ਹਟੇ, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਆ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੈਨੇਡਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੈਸੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਇੰਡੀਅਨ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਦਾ ਈਵਨ PM ਦੇ ਘਰ ਤੱਕ ਗੱਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਅਰੈਸਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਉਦੋਂ ਰਾਦਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿਓ ਜਾਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕੱਢ ਦਿਓ। ਸੋ ਜੇ ਇੱਥੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਖੰਡਾ, ਸੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਤਕੜੇ ਸਿੰਘ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬੁਲਾਰਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਬੀਬੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਿੰਘ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਦੀਆਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹ ਮਾਰ ਦੇਣਾ, ਅਜੀਬ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਾਰ ਦੇਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਲੱਗੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਲੋਇੰਗ ਕਾਫੀ ਆ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ? 140 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਹੀ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਟ੍ਰਾਂਸਨੈਸ਼ਨਲ ਰਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕੀ ਸੋਚਦੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਦੀ ਕਤਲੇਆਮ ਹੁਣ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਅੱਜ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੂਗਾ, ਕੌਮੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੂਗਾ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ ਆ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਦੀ ਵੀ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬਚਨ ਆ, ਹੁਕਮ ਆ ਕਿ ਸਿੱਖ ਮੌਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਮੌਤ ਤੋਂ ਡਰਦਾ
ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਜੂਨ 1984 ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਆਖੀ ਸੀਗੀ ਔਰ 3 ਜੂਨ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਇਹ ਆਖਰੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਆ ਉਹ ਕਮਰ ਕੱਸੇ ਕਰ ਲਓ, ਕਮਰ ਕੱਸੇ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਲਓ ਬਲਕਿ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਓ ਔਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਓ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੰਨਦੇ ਹੋਏ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਜੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਭੇਜੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੰਫਿਊਜ਼ਨ ਆ, ਇਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਕਤਲੇਆਮ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ PM ਹੋਵੇ। ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚੀਏ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਗੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਮੁਲਕ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਹੀ ਖੂਨ ਪਿਆ ਉਸ ਮੁਲਕ 'ਚ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚੀਏ ਮੁਗਲਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ, ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਜੇ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਹੀ ਨੌਜਵਾਨ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਜਦੋਂ ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰੌਲਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੱਸਦਾ ਉਹੀ ਮੂਹਰੇ ਅੜਦੇ ਖੜਦੇ ਆ। ਗੱਲ ਮੁਲਕ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਦੇ, ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਫॉर ਯੂ, ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਫॉर एवरीवन, ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ। ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਰਟ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰਕੇ ਰੱਖਤਾ ਸੀ, ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਮਸਲੇ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੰਤ ਜੀ ਕੋਲ ਲੋਕ ਜਾਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਆ, ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਵਧੀਆ ਭਾਲਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਡੇਲੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਰਪਟ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਡੈਮੇਜ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਬੰਦਾ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਲੋਕੀ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਫੈਸਲੇ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੌਂਕੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ, ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਝਗੜੇ ਨਿਪਟਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਲਿਆਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸੂਝਵਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਖਮਿਆਜਾ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਭੁਗਤਣਾ ਪਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਵਉੱਚ ਸਥਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਥੇਦਾਰ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ? ਉਹਦਾ ਵੀ ਕੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੌਮ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸੀਗੇ, ਆਗੂ ਸੀਗੇ। ਕਹਿ ਲਓ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਸਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਘਰ 'ਚ ਆਪਾਂ ਸਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸਪੈਕਟ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਮਾਇਨਾ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ, 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੌਂਕੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਮਿਲਿਆ, ਉਸ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਹੁਤ ਮਹਾਨ ਸੀਗੀ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਝੱਲੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਕਦੀ ਕੋਈ ਗੋਲੀ ਨਹੀਂ ਚਲਾਈ ਸੀ। ਸਰਬ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਂਗ ਸਮਝਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ ਲੋੜਵੰਦ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਆਪਦਾ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਾਇਓ ਜੀ ਸੰਗਤ। ਹਾਂਜੀ, ਦਾਸ ਮਾਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਕਵੈਂਟਰੀ ਤੋਂ, ਬਾਬਾ ਬੋਡਾ ਜੀ ਗੁਰਮਤਿ ਵਿਦਿਆਲਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਵੈਂਟਰੀ ਤੋਂ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਕੀ ਆਪਣਾ ਇਰਾਦਾ? ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਡੂ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਸੋ ਯੂ ਕਮ ਅ ਲੌਂਗ ਵੇ। what is going on in your mind and why are we here? 40 ਸਾਲ ਦੇਖੋ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਇੰਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਆ, ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ, ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਸ ਰੋਸ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਆ। ਇਹ ਵਿਚਾਰ, ਇਹ ਸਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਵੀ ਹੁਣ ਪੰਥ ਨੂੰ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਤੇ ਅਗਾਂਹ ਸਾਡਾ ਕੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਆ ਤੇ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ। ਸੋ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਦੇਖੋ, ਸੋ ਪਿੱਛੇ ਪੋਸਟਰ ਲੱਗਿਆ ਜੂਨ ਦਾ ਜੋ ਇਤਿਹਾਸ ਬਣਾਤਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੀ ਪਾਪੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ 150, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ 200 ਸਿੰਘ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਬੱਚੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫੋਰਸ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਆਰਮੀ, ਕਹਿ ਲਓ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੋਹੇ ਦੇ ਚਣੇ ਜਵਾਏ। ਸੋ these 150-200 ਸਿੰਘs, ਸਿੰਘਣੀਆਂ, even children, bajorgs took on one of the mightiest armies, so-called mightiest armies in the world. And so that was June, but then November, what happened in November, bhai sahab? November, after the assassination of Indira Gandhi by Sadhwan Singh and by Byan Singh, this is important to note that whilst the attack on Sachkhand Sri Harmandir Sahib was an attempt to
make a severe blow to the Sikh heartland. There's a quote here on one of the billboards by an Indian journalist called Rajni Kothari, who writes that it was inevitable. After the attack, Indira Gandhi and her Sarkar had planned to wipe out Sikhs in heavy mass casualties in Punjab and beyond. Because she knew that there would be a rebellion by the Sikhs. She was informed by this from members of her own party and other parties. There's BJP ministers that even confirmed this as a thing. Also, if we understand the life of Bhai Satwan Singh and Byan Singh, they had also come to learn that a mass killing of Sikhs was going to take place. Taan karke, they acted quickly, they acted immediately to carry out the assassination of Indira Gandhi on the 31st of October. After which, we know Bhai Byan Singh Ji is made shaheed, is made shaheed on the spot. Afterwards, Bhai Satwan Singh Ji is arrested, Kher Singh is arrested, and ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ trial ਹੈ ਉਹ ਚੱਲਦਾ ਆ. But straight away, there's some violence that occurs on the night of the 31st when Indira Gandhi is pronounced dead, with Zail Singh, the president's car, being attacked as one of the first kind of acts of violence by a mob. But what followed after that is more than a knee-jerk reaction by upset people that ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮਾਰੀ ਗਈ ਆ. After that is a carefully orchestrated massacre of Sikhs, not just in Delhi, but in the south, in the north, as well. So all around India, there is a ethnic cleansing, a genocide of Sikhs, and I think the narrative was set by people like Rajiv Gandhi when he says, you know, a big tree falls, the ground shakes. That this hona hi hai. And this was this kind of shows how the Union of India is held together by this grotesque level of violence to minorities within its kind of fold. So, Bhai Sahib Ji, so just in closing of this segment of the interview, so what are we trying to achieve by today's gathering that we see here today? So we're trying to reach out to not just our community, we're preaching to the learned sometimes when we're preaching to ourselves. So what are we trying to achieve? The magnifying glass of the world media is on various genocides across the world, and we've seen how genocides have been highlighted, and it's led to outrage in amongst communities, and that outrage has rippled into political lobbying, which has rippled into some sort of policy making. So whilst that kind of seems like a far cry, and the only justice that the Sikhs have celebrated, so Panthane jada insaf manaya gaya hai, like is celebrated, is the justice that is done by Sukha Jinda. However, here we've got like members of parliament here, we've got members of communities here, that una da vi farj hai to raise this issue. Just the November issue particularly, there's been 3 or 4 attempts for this to be recognized as a genocide, as a state-sponsored means of ethnic cleansing of the Sikh people. That's been done in the states where it was shot down, I think twice. It's been done on local levels in local states, but not at a mass level or at a national level. And with everything that's going on, the magnifying glass of India's transnational repression, now is the time to beat the drum on this and get it recognized as a genocide, which will be some consolation. Obviously, the only consolation that the Khalsa ne manaya gaya Bhai Sukha Jinda di Qurbani, which actively sought out to bring these perpetrators to justice. ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ. ਸੋ ਭਾਈ ਮਾਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਥੈਂਕਸ ਫॉर योर टाइम. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. So we're joined here today with ਭਾਈ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਮੇਦਿਕ. So ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, can you just tell us what brings you here today? So, Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. So, we've all joined here today to, in memory of the 40th anniversary of the Sikh genocide, which took place after the assassination of Indira Gandhi. And Sikhs were slaughtered all across Delhi and in other states of India, where they were a minority. And 40 years on, there's still no justice. And we've come to tell the people of the world that only 40 years ago something so atrocious happened, and it's not being recognized as genocide. So as you can see, Sikhs from across the Midlands and even further than that have joined here today in Centenary Square in Birmingham city centre, and to commemorate all the shaheediyan that happened, all those innocent Sikhs that were killed just because Indira Gandhi was assassinated, and that was a state-sponsored
you could say state-sponsored terrorism, and the people that were convicted or the people that were pointed out that these people were involved in pointing out Sikh houses or led the mobs that killed the Sikhs. Those people ended up in political positions, ministers, and to date, Sikhs still have not received any justice. So everyone here has gathered for that. There's quite a lot of obviously youth turnout. So very good. So Bhai Sahib ji, so ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, they say justice delayed is justice denied. So 40 years Khalsa ji of no justice. So 40 years of Sachkhand Sri Darbar Sahib being attacked by one of the biggest armies in the world. The army where we poured our blood into, our Naujawani into this army to make India strong. We gave sacrifices to make India independent from the British. We stood up to the Mughals, and then once we got independence, I don't think whether they were Sikhs or non-Sikhs, the people that stood up for independence at that time, who did not want this kind of independence. Sikhs stand up for equality. ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. So we want justice for everyone, equality for everyone, benefit of everyone. So regardless of caste, color, religion, but we're confused, I think, as to why we're attacked in this way and we still haven't received justice. So Sachkhand Sri Darbar Sahib ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਟੈਂਕਾਂ ਤੋਪਾਂ ਨਾਲ. Akaal Takht Sahib was desecrated again with tanks, helicopter gunships, bombs, unlimited army personnel went into Sachkhand Sri Darbar Sahib on the busiest day for the Sikhs on that in June. And further to that, November, slaughter, ethnic cleansing, genocide, not riots. Riots is a two-way thing. It wasn't riots, it was ethnic cleansing, it's genocide. This happened. Our Jathedar Sahib, Jathedar Gurdev Singh Konke were disappeared, cut up into little pieces, thrown into a river, tortured before that. We haven't received justice for that. Moving along, fast forwarding to 2024, we now realize that under our noses for many years now, maybe 3, 4, 5, 6 years, different countries, whether it be in Pakistan with PhD Sahib, Panjwad Sahib, you got India, we're already been persecuted there, where people have been in jail for, Sikhs have been in jail for 40 years. Their parents don't know where they are, whether it's shaheed or in jail. Or vi chale gaye. You're looking at other countries. If you look at Canada, Shaheed Bhai Hardeep Singh Nijjar got assassinated. Gurpatwant Singh Pannu's assassination attempt or planning in the US. In the UK, Bhai Avtar Singh Khanda. So where does this stop? Will we ever get justice? Well, we haven't had it for the last 40 years, and I think the situation is that we need to take that justice ourselves. We can't wait for the Indian regime to give us any justice. It's something that we've got to take ourselves. But we're here for the shaheeds of November 1984, and it's just when you look around and you see read all the stories, see all the pictures, children who were totally oblivious to what had actually happened. There was petrol or kerosene put on them, and they were set alight. So you know what? You see this slogan, Pradhan Sahib, in many places that says "Incredible India," and yeah, it is actually incredible India, because it's probably the only country in the world that's got a colony of widows, and those widows were made widows by the Indian state. Bhai Sahib, so we spoke about that earlier. So the Sikhs feed the world. The Sikhs go to places where the natural disasters, and we help the world. But we've got this widows colony. Have we been able to help them, or have we done them a disservice? No, I think it's a disservice. They've been forgotten, haven't they? Really. It's all of us. It's all of us. We just blame each other, but it's all of us, right? Yeah. They've just been left there to die, really. And someone just went past. He's obviously not a non-Sikh, and when he saw this, when did this happen? I got in 1984, and it's very, very bad, terrible. And he said,
just by him saying that, it's the impact that this will have, it will be much greater than sometimes what we do in our own circles. Yes. So it's bringing Sikhi prachar, or obviously Sikh history, and bringing it out into the public or into the wider community. Makes them aware of the struggles that the Sikhs have faced, not only to establish themselves here, but even back in Punjab as well, in India. So ਖਾਲਸਾ ਜੀ, so ਅੱਗੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, so Khalistan Sikh sovereignty isn't the ਸੋਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੀ to break India, damage India. The ਸੋਚ is to have equality, well-being for all. It's not a case of we want to damage India. We still have love for India. We want to go to India. We want to go to Punjab. We want to do yatra. We want to see friends and family there as well. But when your own people and others, I'd like to add, whether it be Christians or even Muslims, are getting slaughtered in the world's largest democracy, and like you said, we call it incredible India. What is one supposed to do? So until you have your own sovereignty, which we have had and enjoyed previously, and you can't tell someone who's had their sovereignty to just turn a blind eye and just to be oblivious. If we don't control the situation now, the slaughtering will continue and it can be repeated. ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੁਛ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? Bas, just obviously our pranam to all those shaheed, and I suppose the only thing that we can do is pray in Maharaj's charan that Guru Sahib grants them Nawas in their charan, and obviously gives their families, or what's left of them, the strength to get beyond this. But obviously it's obviously it's something that we can't, and it's a wound that will never heal for Sikhs. ਥੈਂਕ ਯੂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਭਾਈ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਮੈਦਿਕ, ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਇਨ ਦ ਪੰਚ ਪ੍ਰਧਾਨੀ ਸਿਸਟਮ ਫॉर ਸਿੱਖ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ UK। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਭਾਈ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਸੰਗਤ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਹਨ, ਲੋਕਲ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵੀ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਰੀਸੈਂਟਲੀ MP ਵੀ ਬਣੇ ਗਏ ਹਨ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ। ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਫਲ ਮਿਲਿਆ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜੇ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਪਰ ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, what are you doing here today? How do you feel? ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਜੋ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਜਾ ਮਿਲਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਆਸ ਹੈ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹੀ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ, ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ, ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੀ ਸੇਵਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੀਏ। ਜੋ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਹੁਣ 40 ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ ਆ। 1984 ਨਵੰਬਰ 'ਚ ਜੋ ਕਤਲੇਆਮ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਵੀ ਜੋ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਯਾਦ ਆ ਉਹ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੀਏ, ਅਤੇ ਗਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਕਰੀਏ, ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰੀਏ ਵੀ ਜੋ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਫ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਸ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦਰਦ ਆ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਲੇ ਦਰਦ ਭਰਿਆ ਰਹਿਣਾ ਆ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮੁਲਕ ਆ ਜਿੱਥੇ ਕਾਨੂੰਨ ਚੱਲਦਾ ਆ, ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਜਸਟਿਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਵੀ ਜੋ ਯਾਦਾਂ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਰੱਖੀਏ। ਸੋ ਜੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਵੀ today's program, first of all I'd like to congratulate the organisers for putting on a really well organised event. The remembrance is a really important act, and 40 years on we know that there are people who suffered in 1984 in Delhi and in other places in India who haven't received justice since then, and justice is really important. Justice is without justice that hurt will remain. Once we achieve justice,
justice, then we can move on to reconciliation. We can move on to peace and unity and closure for those events, and that's really important. So today's event is really important. I'm proud to be here, standing with the problem to keep that memory alive. But it's important that we rededicate ourselves today to the pursuit of justice and reconciliation and peace for the future. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵੀ ਫਤਿਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਥਰੂ ਆਊਟ ਦ ਈਵਨਿੰਗ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। So we're joined today by Bhai Manpreet Singh ji, World Sikh Parliament, and Bhai Jaswinder Singh ji, Sikh Federation UK। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਜੇ ਸ਼ੋਰਟ 'ਚ ਆਪਾਂ ਰੱਖੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਧਰ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਫ ਯੂ ਕੈਨ ਕੈਚ ਅਪ ਅਗੇਨ। ਪਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ 1984 ਦੇ 40 ਸਾਲ ਜੋ ਕੁਛ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਕੁਛ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਪੁਕਾਰੋ ਸਟੀਲ ਪਲਾਂਟ, 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗੈਸ ਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾੜ ਦੇਣਾ, ਗਲਿਆਂ 'ਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਸਾੜਨਾ, ਵੋਟਿੰਗ ਲਿਸਟਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਚੌਕ ਦੇ ਨਾਲ ਘਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲੱਗ ਗਏ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਿੱਖ ਮਾਰਨੇ ਨੇ, ਟਾਰਗੇਟ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਗਾਇਬ ਸਨ। ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਕੈਂਟੋਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ 15 ਮਿੰਟਸ ਅਵੇ। ਸੋ 15 ਮਿੰਟ 'ਚ ਪੂਰੇ ਏਰੀਆ ਦਾ ਚਾਰਜ ਲੈ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਇਟਸ ਅ ਸਟੇਟ ਸਪਾਂਸਰਡ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ। ਇਹ ਸਿੱਖ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਗੇ। 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਮੁਲਕ ਆਪਣੇ ਪਤਨ ਵੱਲ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ਗਾਰੰਟੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦ ਤੱਕ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੱਲ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੈਲਫ ਡਿਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ, ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਦ ਮੁਖਤਿਆਰੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੇਟ ਦੀ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ। ਜਦ ਤੱਕ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ, ਇੱਥੇ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ, ਜਿਹੜੇ ਗਾਂਹ ਵੀ ਆਉਣੇ, ਕਦੀ ਭੁੱਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗੇ ਭਾਰਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਕੀ। ਸੋ ਅੱਜ 40 ਸਾਲ ਲਈ ਅੱਜ ਇੱਧਰ ਹੀ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੁਕਾਰੋ ਸਟੀਲ ਪਲਾਂਟ ਜਿਹਦੇ ਸਟੀਲ ਪਲਾਂਟ 'ਚ ਸਿੰਘ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੇ। 4-5 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਲੀ 'ਤੇ ਆਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਚਨਾਂ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅਟਲ ਭਰੋਸਾ ਹੈ, ਪਾਪੀ ਕੇ ਮਾਰਨੇ ਕੋ ਪਾਪ ਮਹਾਬਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਅੰਤ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਤ ਦੀ ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੁਣ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਦੀ ਜਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਹਿਟਲਰ ਤੋਂ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਸਕਦਾ? ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸਟੇਟ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਇਨਸਾਫ ਕਰੋਗੇ, ਖਾਲਸਾ ਆਪ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇਗਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਕਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਹੁਣ ਪੱਕਾ ਖੜ ਗਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜਸਟਿਸ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਸਟਿਸ ਆਪ ਲਵਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਸ ਬੱਚਾ ਕੌਮ ਦਾ ਖੜ ਗਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਖੜ ਜਾਏ ਵੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਟੁੱਕ ਵੀ ਹੈ, ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਗਲਤ ਹੋਵਾਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੋ ਕਿਸੇ ਕੋ ਰਾਜ ਨਾ ਦੇ ਹੈ ਜੋ ਲੈ ਹੈ ਨਿਜ ਬਲ ਸੇ ਲੈ ਹੈ। ਸੋ ਭਾਈ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਆ ਜਾਵਾਂ, ਯੂ ਕੈਨ ਸਪੀਕ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਇਫ ਯੂ ਸੋ ਵਿਸ਼, ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਠੀਕ ਆ। ਸੋ we are asking for justice for what's happened over 40 years. ਉਹਦੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਵੀ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ desecrated, ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ was demolished, youngsters, ਬੱਚੇ, ਬਜ਼ੁਰਗ, youth were exterminated, you could say, on one of our busiest days of the Sikh calendar. A curfew was laid, and then shortly after they lifted the curfew, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ to bring more ਸੰਗਤ in. So ਉਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। Then Indira Gandhi, we know, was assassinated by her Sikh bodyguards in, you could say, retaliation, because they did not know what else to do. Once they'd been to Darbar Sahib and they saw the desecration there, they saw the bloodshed, they did not know what else to do. So they did what they did. But these people that you see the pictures behind us, these people weren't any of the wiser what's going on, the political situation or what's going on the ground. But they were targeted. Thousands and thousands of Sikh women, children, elders, the youth, wiped out. You could say 2-3 generations between Punjab to Delhi, other states. 2-3 generations, you could say, are wiped out. Where you don't know how actually the Sikh Panth got back on its feet. So we talk about transnational repression now.
in this day and age, 2024, and we're still getting, targeted. We're still getting hunted. What would you like to say? ਹਾਂਜੀ ਲੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਬਰਮਿੰਗਮ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਆ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਦੇ ਕਮ ਹੇਅਰ ਟੂ ਰਿਮੈਂਬਰ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਵਾਸਤੇ whether it was June 1984 ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇੱਕ ਪੱਕੀ ਆ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਲਈ ਇਸ ਡਿਊਅਲਿਟੀ ਇਸ਼ੂ ਹੈ today ਕਰੈਕਟ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਡਿੱਠੀ ਹੋਈ ਪੱਗ ਸਿਰ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਲਾਈ 31 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ because they recognized and these were people of the Indian police system they recognized ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਇਨਸਾਫ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਲੈਣਾ ਪੈਣਾ and ਉਹਨੇ ਉਹ ਲਕੀਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ on 31st of October and by assassinating the head of the snake Indira Gandhi everything else followed after that and whilst we commemorate and remember our heroes Shahid Bhai Byan Singh Ji, Shahid Bhai Satwant Singh Ji, Shahid Bhai Kher Singh Ji, it also set in motion the government, it exposed the government because for 2 to 3 years in Punjab they kept saying it was Atwadis, a handful of Sikhs, but the events of November 84 demonstrated to the world without any doubt that they see every Sikh with a qada and a dastar as an enemy, as a second-class citizen and an enemy of the Indian state. And they fueled interracial hatred between Hindu Sikhs, just as they've done with the Musliman in Gujarat, for them to justify a state-sponsored genocide. So ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆ ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਇਦਾਂ ਦਾ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ the world has stood against it. But in this instance, the world was silent. On this day, it was Indira Gandhi's funeral and you had leaders from around the world, including Margaret Thatcher, there paying their respects and paying homage while Sikhs were being burned on the streets around Delhi. That's the level of ignorance the world has shown the Sikhs. To this day, 40 years on, ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਿੱਖਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਪੰਥ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆ ਕਿ ਪੰਥ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾਣੀ ਆ and doing marking 40 years like we are here today, we marked June earlier this year. Our duty for each of us is to stand with the common panth, but most importantly to educate your children. ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸੋ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਨਾਲ 1984 ਦਾ ਵੀ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਵੀ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਮੌਜੂਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਣ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨੂੰ ਲੈ ਇਹ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ ਆ ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਬੇਨਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਭਾਈ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਭਾਈ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਦਿਨ ਹਫ਼ਤੇ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਆ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਛੇਤੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੋ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਖਾਸ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ ਸੋ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਂਗ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੰਗਤਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾਣੀ ਨਿਡਰਤਾ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਦਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਆਨੇ ਬਹਾਨੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੈਂਦੇ ਭਾਵੇਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਹੋ ਕੋਈ ਆਫ ਕਮ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਦੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦਾਸ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Our first guest speaker is Bhai Gurinder Singh Joshan, who is also
an MP of Smethwick for the Labour Party. He is well respected and esteemed within the Sikh community, and he's going to join us for a couple of minutes to say a few words about the Sikh genocide in Delhi. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. So first of all, I just want to say thank you to the organisers for a well-organised event today. And thank you to all of you for coming along today. You see, remembrance, the act of remembrance is really important. And 40 years on, that pain that people felt in 1984 when those events took place in Delhi and in other places around India, that pain is still very real today, as it was there. And it's very real today because justice has never been seen by the victims and their families. And that's so important because in a country that is run according to the rule of law, there is an expectation that where there is injustice, people can see justice take place. And that there is space for everybody of all different beliefs and creeds and colours at that point. And without justice, if you achieve justice in this case or any other similar cases, then you can move towards reconciliation. If you can move towards reconciliation, you can move towards closure and peace and unity. And that has to be the ultimate aim of what we're trying to achieve. Because those people who suffered in 1984, their pain hasn't gone away. And that's why we remember today. So 40 years on, we gather here to remember. And it's important that we rededicate ourselves to that. You know, we continue to remember that time, and we rededicate ourselves to the cause of reconciliation and peace going forward. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you to Bhai Gurinder Singh Joshan for his words of wisdom. It is one of these things, what Bhai Sahib said about reconciliation. How do we move forward? How do we recover? How do we now take this to the next level? So with us today, we've got a political activist of the Sikh Federation, whose name everyone knows as UK Singh, Just Singh, who's going to be sharing some light on the transnational repression of what is happening today, and also some words reflecting on the 1984 genocide. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. प्यारी साथ संगी सब तो पहला गुरु जी बख्शी फतेह सांझी करो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। साथ संगी, we're all here gathered to mark 40 years. 40 years since the bloody Sikh genocide. A genocide that was hidden from the world by the Indian government. A genocide that has been ignored by the global world for 40 years. They all knew what happened, but they chose to ignore it. When we talk about 1984, and we talk about the attack on Sri Harmandir Sahib in June of that year, we talk about laying the foundation stone of Khalistan. Some people think that the events of November 1984 were unconnected, and that the genocide and the killings, whilst they were state-sponsored and systematic, were not a direct link to the political movement of June 1984. I'm going to share some thoughts with you that I think that is completely incorrect. And in fact, the actions that triggered this were the clearest sign of Sikh sovereignty that we can find in our movement. The first, since the attack on June 1984, Shaheed Bhai Byan Singh, Shaheed Bhai Satwan Singh and Shaheed Bhai Kher Singh, two of those individuals, Bhai Byan Singh or Bhai Satwan Singh, were Indian police officers assigned to the highest level of security and bodyguard clearance you can have to protect the Indian Prime Minister. Shaheed Bhai Byan Singh was her most trusted bodyguard. These were people of the system.
who believed in the Indian system and were ready to give their lives for that individual, that Indira Gandhi. So what changed in their minds for someone of the system who's dedicated their life to protecting the one individual, the Prime Minister of that country, for them to assassinate her? And that one thing that happened was they had zero faith in that Indian constitution or that Indian system from that day. They completely turned their back on the system that they'd grown up in. 12 years Bhai Byan Singh was an IPS officer, inspector, and then a bodyguard with Indira Gandhi. But within months of seeing Sri Akaal Takht Sahib, the desecration, what he realized that day was that we Sikhs can never live as part of India, that we had to be free. And in order to set along that path of freedom, they had to seek revenge and assassinate the head of the snake, which was Indira Gandhi. That is the action they took on the 31st of October. And they then put their guns down to say, Sadda kaam ho gaya, let the state do what they want with us. Bhai Byan Singh was shaheed on the scene, which was the first extrajudicial killing. And Bhai Satwan Singh and Bhai Kher Singh were hung. But that is a sign of Sikh sovereignty. The greatest sign you can see, the people of that system, they rejected the demands for or the expectation of justice. So when you say justice delayed is justice denied, justice was delivered by the Panth on the 31st of October, and then by subsequent Singhs of the movement, whether it was Sukha Jinda, whether it was Bhai Lal Singh, whether it was the other Jujaru Singhs. But the principle that we are talking about here, when we say justice, justice to us means seek freedom. Because if we think about all these Nishaniya, the state-sponsored genocide since 1984 all the way up to the modern day, these are all Nishaniya, these are all identities of slavery, to treat you as second-class citizens in whichever country we reside. For 40 years it was in Punjab and in India. But recently the Indian state has stretched over to the diaspora because of the influence of all of you, the influence of Sikhs in Canada, who have raised these issues of human rights, Ajadi, reawoken that desire, that hunger to be free, and have started to bring it out in the next generation. So everything that we've experienced for 30 to 40 years that we thought happened in the past, Sasanji, is happening right now. One of you 7 years ago who wrote about Never Forget 84 was a website that Jaggi used to write on. He still languishes in Tahar jail 7 years on. There is no justice in that system. His own words were, there is no justice for Sikhs in India. It's just a process we have to go through. It's a struggle we have to fight. The only question is, how many of you are prepared for the fight? That's the only question we all have to ask ourselves. Are we ready and are we on that path? There's plenty of obstacles. When we talk about Avtar Singh Khanda last year, who challenged the Indian state whenever he could about its atrocities, about the killings, about the suppression and call for freedom. He was killed and assassinated here in England. 3 days later, Hardeep Singh Nijjar was assassinated in a Guru Kare in Vancouver, Canada. And then a plot to kill Gurbhatwant Singh Pannu was foiled in New York. And now, Sasanji, everything's exposed. The US government, the Canadian government, the Australians have all called India out on its transnational repression campaign against Sikh activists. So now no one should be under any illusion or any doubt that this is a long-standing policy of the Indian state to suppress and subdue Sikhs. There's only ever 3 routes for a Sikh to survive in India: to subjugate you, to assimilate you, or to assassinate you. The choice is yours. Do you want to live on your knees? Do you want to become a Hindu? Or are you going to fight that system and be free?
So Sazali, these events today, and I want to thank all the Sevadars who've carried on this fight to keep the spirit and the flame of the Sikh struggle alive for 40 years. In candle vigils like this and events across the country and prachar that's happening up and down the streets of Birmingham today and around the UK is because this is our duty. When we say, ask each other, okay, what can we do? Assi ki kar sakde hain? So this is what you can do. To attend these events, support them, but most importantly, when you go home, tell your kids, tell your children, your family members, tell them about our history. When we talk about the Sahibzade and their Qurbani, when we talk about the Qurbani of our Gurus, ਉੱਥੇ ਨਾਲ 1984 ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ. This is our recent history. This brings all of that Sikh struggle into the modern day. And tell them about what's happening today. Talk to your children about India's transnational repression, how it's silencing activists, how it's silencing and criminalizing dissent through the media, through its political pressure. Because if you don't tell your kids, who is? Who's going to be here in the next 10 years, 20 years? It's going to be these shorty bachche that are here today. We all started on that line. So it's saadi zummewari bandi hai that we keep that flame, we pass it on. Because I tell you now, no matter how much political pressure we put on, saadi gal kisi ne nahi chakni, aapa hi chakni hai. Tusi hi chakni hai. This duty is on your shoulders and all of ours. That's what you call the Sikh Panth. So when we all get together, this is our responsibility and our duty, and it will carry on through generations that are after us. So apna farz nibhaunde hoye fir bhi apne sare Sikh sangat da dhanwad karte hain who's come here today to remember those who've fallen and lost their lives in the movement and in the Sikh genocide. We will never forget them, and it's our duty to keep remembering them, and most importantly live on in the path they have shown us. Ona shaheedan de paaye hoye purniyan te Maharaj Sate Bakshish Kare, that we can honour them and carry on, and we'll hand it over to the next generation as they step forward. ਇਹ ਕੁਝ ਬੇਨਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਗੱਲ ਤੋਂ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਮਾਫ ਕਰਨੀ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. A huge thank you to Bhai Jas Singh from Sikh Federation. Absolutely powerful speech there on some of the things Bhai Sahib said. Our next speaker is our very well esteemed Pracharak, one of my inspirations, Bhai Man Singh, is going to be speaking about the whole picture of the 1984 November genocide. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. Bentiya, Sari Sangat nu, Benti to everyone, could you all take a few steps forward and come closer? Everyone just come closer, fill this space up here. Theek hai ji. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Sangat Ji, let's vichar, why are we here today? What are we doing here in Birmingham city centre today? Who have we come to remember and why? The why is very important because the why will never die. 40 years ago, in the streets of Delhi, and not only Delhi, many other cities across India, a genocide took place. And they say riots. We often hear dange, Delhi riots. They were not riots, they were a genocide. They were not just a genocide, it was a pogrom. It was a sick and sadistic, pre-planned attack on Sikhs, on us, on me, on you. In a matter of hours, lists were produced with the name of every Sardar and every Sikh home for our brothers and fathers to be dragged out. Why have we got tyres there? Why are the tyres there in this display? You know what happened? They took tyres, they put them around our brothers' fathers' necks, doused them in kerosene and set them on fire.
And when they shrieked, and when they burnt, they laughed. They said, Dekho Sardar Pangra Pande, look at them dance, look what they're known for. Our mothers, our grandmothers, our sisters, our daughters, I don't even want to go into detail of what happened. Stripped, gang rapes, tortured, kidnapped, burnt alive. And in each one of these attacks, in each of these areas, there was this strange white powder that burnt without a match. Somehow, this unorganized mob of people who were reacting, they all had lists. They all had this strange white powder that burnt. They all had the same killing techniques. They all had the same slogans. And what happened to us? We all died the same. And still people have the nerve, even in our community, to say, you know what, Poljo, let's move forward. How are we going to ever move forward? Those Bibiyan in Trilokpuri, in the widow colony, across the East Delhi and the whole of Delhi, Punjab and India, how will they ever move forward when they've never had justice? We do programs here and there and we forget they suffer every single day. A documentary came out this week called The Cause of 84. Go home and watch it. There's multiple books. There's I Accused, there's When a Tree Shook Delhi. Each and every one of us should have these books in our homes. Our children should pick them up and read them. We come together and we do a candlelight vigil. They lit us on fire and we light candles. Sangat, today, don't just light a candle and go home. Light a fire inside of yourself that will never be put out. They say forget, we will never forget. The candles that we burn inside ourselves, they're not going to go out at the end of the day when we put the tents away. They're going to burn forever. And we always say never forget. We also need to say never again. Because when we say never forget, that's easy. It's easy to remember. But when we say never again, that's an action. That's affirmative. That means never again are we going to allow our brothers to be burnt. Never again are we going to allow our mothers and daughters and sisters to be raped. And that requires action on our behalf. That requires us to step forward. And how can we step forward? Guruji gave us all the answers. If you want the answers to anything, go to Guruji. What did Guruji say? Jabe ban lagyo tobe ros jagyo. What did Guruji say? Stay shastrtari, abandon nasha, abandon these ways that ruin us and our families. Step towards Sikhi. Sikhi will help us and our families. And it's the only way that we can have any type of justice. This isn't about just us. This is about the future. This was not just an attack on those Sikh in Delhi. It was an attack on every single one of us, and an attack on humanity. We stand against genocide, whether it happens to anybody at all. We stand. And now it's time for us to stand for ourselves. There's been no justice. How can there be justice? There's no justice. All there is us. All we have is each other. All we have is our Guru. So let's come together and stand together. Let's make sure the candles we light are inside of us. They don't go out. Let's go out there and be a Nishan side for Sikhi wherever we go. Go and tell your school people, your college colleagues, people at work about this. Send that email every year. Don't stop talking about it. Because the mothers and sisters, they will never stop. And if we stop, we failed them. And if we stop,
We might as well take our dastara off. When I say never forget, I want you to shout never again. Don't be scared. Never forget. Never again! Never forget. Never again! Never forget. Never again! Let's stand up. Let's stand together as a community and a family. If we're a Sikh parvar, let's stand as a parvar. Let's work as a parvar. Instead of pulling each other down, let's lift each other up. Instead of exposing each other, let's protect each other. Let's protect our sisters, our brothers, our family members. Let's just try and be Sikh. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Bole So Nihal! Thank you to Brother Man Singh for an amazing, powerful speech. One thing I took away from his speech is that them set our brothers and sisters on fire in the streets of Delhi. And we standing here today is telling them that this fire inside will never go. This fire inside will burn, and it will continue to burn. The fact that you guys here standing in front of us today is the very fact that this genocide will never be forgotten, and it will never happen again. And one question here, we all have differences in the Panth. We all have different jathebandiyan. But one question just to really reflect on, those people that came with the tires, those people that came with the fuel and the petrol and the kerosene to burn the Sikh alive, did they ask them, what jathebandi are you? Did they ask them, what is your Sikh beliefs? They saw a dastar, they saw a kada, they saw a Sikh, and they killed them. So if they don't see any differences as any of you guys, let's stop looking at the differences within. On that note, I'm going to call our next speaker from Coventry. He's one of the esteemed youth pracharaks at the moment, advocating for human rights, by Maniv Singh. I invite on stage now who's going to talk a little bit about the human rights around 1984. Sad Sangat ji, please don't go anywhere. Them 40 years, we can spend another 40 minutes reflecting and listening to the rest of the speeches that are going to happen. We're going to wrap up within the next half an hour and do an ardas. So please don't go anywhere. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Just following on from what Man Singh said, the grotesque levels of human rights abuses carried out by the Indian government. In November of 1984, not only did the police entice, but they joined in on the violence. When Sikhs were taken to hospitals, they were denied treatment. So much so that even the railway protection force, the people that police the railways, turned on and burnt down Gurdwara. At every opportunity that they could, this was a systemic collapse of the entire Indian state machinery against Sikhs. Make no mistakes. This wasn't a group of people, a knee-jerk reaction to Indira Gandhi's assassination. So much so, there is a quote on one of those placards over there. It's by an esteemed Indian journalist called Rajni Kothari, who writes that actually a massacre of Sikhs was always pending post the attack on Sachkhand Sri Harmandir Sahib. It was always part of Indira Gandhi's next steps was to silence Sikhs and silence them severely, both in Punjab and beyond. In fact, Bhai Satwan Singh and Bhai Byan Singh learned of the plan to massacre Sikhs in large numbers. And that's one of the reasons they cite to actually speed up their assassination of Indira Gandhi. So, this was a knee-jerk reaction or a reaction of the events that happened. This was a systemic plan, Sikhan nu band karan vaste, and preserve the unity of India. Post this grotesque levels of violence, the Congress government fought an election off the back of it. They fought an election where they vilified Sikhs, created a demonic version of the Sardar, and asked for votes from the majority. And not only did they ask for the votes, they won. They won in huge numbers. In fact, it was only after this election that the likes of Sajjan Kumar, H.K.O. Bhagat,
Jagdish Thaila win their positions in Delhi. And not only do they win by sweeping majorities. Sweeping majorities. So now we have a situation where people that carried out these atrocities are awarded in government. The clandestine nature of the Indian government, they appoint a commission straight after. Straight after November, there's a commission. It's by a police officer called Ved Marwaha. His commission falls short. In fact, when he starts to investigate, his commission is quashed by the then Home Secretary, the Home Minister of India. Cuts short his investigation, after which there is commission after commission after commission. There is lost count of how many commissions that we've had to actually identify the culprits of the Sikh genocide. A list is published called Who Are the Guiltiest, available today. Number 3 on that list is a guy who is a Congress leader by name of Lal Tamakan. The genocide occurs in November 1984. In July, less than 9 months, Lal Tamakan is assassinated by Sukhdev Singh Sukha and Harjinder Singh Jinda. So following on from that, Arjun Das is also identified by the Nanavati Commission, the more later commissions that come and do analysis into who was doing what. Nanavati Commission cites Arjun Das. Arjun Das is assassinated in September of 85 by the same group. A group of Sikhs went to Delhi, wiped the tears of the Matama that Man Singh talked about, and became committed to justice. I was asked to talk about justice and insaf and what that actually means. Asal vich Sikh panth vich jehड़ा insaf da ya pura nyao kare kartar अपने दास को राखण हार कि जिहड़ा न्याय आ ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ. And the only insaf that the Sikhs have actually celebrated, if we look at the commissions, if we look at the human rights reports, the only thing that Sikhs as a panth have largely celebrated and welcomed is the Shahidi of Sukhdev Singh Sukha and Harjinder Singh Jinda, which were absolutely committed to insaf in that way. So what do we do now? Whilst I've just said that the only level of insaf is that done by the Shaheeds, we're here in the Sikh diaspora in the UK, and we've got members of parliament with us today, I believe. There's been multiple attempts to officially recognize November 1984 as a genocide. It's happened in America, it's happened in parts of North America and Europe. Whilst it's been achieved at a very local level, even in the UK, there's been local levels of laws passed where people have in local government recognized it as a genocide. ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ elected member of MP ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ as a consolation, ਇਨਸਾਫ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਮਨਾਉਣਾ ਆ, but as a consolation, we're in a majority government to table the motion of recognizing the events of November 1984 as a genocide. We're in a majority government where we have Sikh representation. ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਪਛਾਣੋ. ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਅਹੁਦਿਆਂ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੀਏ 40 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ in the Sikh diaspora ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋਗੀ that if in parliament we can pass that the events of November is a genocide. ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਤੀਆਂ ਦਾਸ ਖੇਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੁਲਾਓ. ਫਤਿਹ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. Bole so nihal. I just want to say a huge thank you to Bhai Maniv Singh, talk about the human rights around what happened. Now our next talker is very important because everything we've said to this point is what we have read in books, the commission's reports. Everything is what we have heard the victims speak. But the next talker is a direct victim of what happened in November. His family suffered directly because of what happened. And he's going to talk about his experience. You may not have known this about this person because he gives speeches, he talks on TV channels. And you might not have known that this is something that has directly affected him. And he's my fellow colleague, Bhai Manpreet Singh. And I invite him onto stage. And while he's walking on, I just want to say
A huge thank you to everyone that's turned up. Please take pictures, send the pictures, put them online. Hashtag never forget 84 and never again. Make sure that that candle that is burning, by just one thing Khalada used to say, Punjab ek deepak di nahi aaiyan, that we are that candle that challenges the darkness. And every single one of you here is that candle. This candle here is challenging that darkness. And it will continue to challenge that darkness till the end of time. Bhai Manpreet Singh ji. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ 40 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੇ ਘਰ, ਸਾਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਉਹ ਜਲਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨਾਲੋਂ ਮੈਂ 3 ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੈਰੇਟਿਵ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਮਝ ਆਏਗਾ ਵੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਵੋਟਰ ਲਿਸਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, 31 ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾਏ ਗਏ, ਕੈਮੀਕਲ ਦਿੱਤਾ, ਕੈਰੋਸਿਨ ਦਿੱਤਾ, ਰਾਜਸਥਾਨ, ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼, ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲਸ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ, ਸਿੰਡੀਕੇਟ ਮੌਬ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਟਾਰਗੇਟਸ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਜਾਓ, ਥਾਣੇ ਛੱਡ ਜਾਓ। ਐਂਡ ਮਾਈਂਡ ਵਨ ਥਿੰਗ, ਯੂ ਨੋ ਵੈਨ ਦੇ ਸੇਡ ਇਟਸ ਅ ਰਾਇਟ, ਦੈਟਸ ਦ ਬਿਗੇਸਟ ਲਾਈ। ਤੁਸੀਂ 10 ਸਟੇਜਸ ਆਫ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਦੇਖੋ, ਉਹਦੀ ਲਾਸਟ ਸਟੇਜ ਇਹੀ ਹੈ, ਡਿਨਾਇਲ। Just don't accept any accountability. That's the denial. It was not a riot, I can confirm that. Delhi is the capital of the Indian state. They have cantonment, they have army around it. In 15 minutes, they could have taken charge of the whole Delhi, but they didn't. They did not. ਜੋ ਕੁਛ ਉੱਤੇ ਹੋਇਆ, 3 ਘਟਨਾਵਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਸਫਦਰਜੰਗ ਹਸਪੀਟਲ 1 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਧਰੋਂ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਖੜੇ ਨੇ, ਅਮਿਤਾਭ ਬੱਚਨ ਖੜਾ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਖੂਨ ਦੇ ਛਿੱਟੇ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਖੂਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ। ਇਹ ਨਾਰੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਔਰ ਇਹ ਨਾਰੇ ਟੈਲੀਵਾਈਜ਼ ਹੋਏ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਤੇ, ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਰੇਡੀਓ ਤੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਬੋਡੀ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਮੌਬ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਐਂਡ ਨਾਟ ਮੈਨੀ ਪੀਪਲ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ। ਉਹ ਮੌਬ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਮੈਟਰਨਿਟੀ ਵਾਰਡ, ਸਫਦਰਜੰਗ ਹਸਪੀਟਲ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਟਰਨਿਟੀ ਵਾਰਡ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਬੱਚਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਟਰਨਿਟੀ ਵਾਰਡ 'ਚ ਉਹ ਇੰਡੀਅਨ ਮੌਬ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਲਿੱਪਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੌਰ ਸੀ ਜਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿੰਘ ਸੀ, ਉਹ ਕੁਝ ਘੰਟੇ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਹਾਲੇ ਕੁਝ ਘੰਟੇ ਹੀ ਹੋਏ ਸੀ, 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੱਚਾ ਸਫਦਰਜੰਗ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਗੈਸ ਦੇ ਬਰਨਰ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾੜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਂਦ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੰਨੀ ਘਿਣ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਿਆਰਾਪਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਨਿਆਰਾਪਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਨ ਨੇਸ਼ਨ ਥਿਊਰੀ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ, ਸਫਦਰਜੰਗ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖੁਦ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਅਕਸਰ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ 'ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਐਕਟਿਵਿਜ਼ਮ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ, IAS ਆਫਿਸਰ ਬਣੋ, IPS ਬਣੋ, IFS 'ਚ ਜਾਓ। ਕਿਸੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲੱਗ ਜਾਓਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਲੱਗ ਜਾਓਗੇ ਨਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਗਿਆਨੀ ਜੈਲ ਸਿੰਘ, ਫੋਰਨ ਦੌਰੇ ਤੇ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਆਉਂਦਾ ਸਫਦਰਜੰਗ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ, ਕਮਾਂਡਰ ਹੈ ਚੀਫ ਆਰਮ ਫੋਰਸਿਸ ਦਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਥਰਾਵ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਧਰੋਂ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਖੁਸ਼ਵੰਤ ਸਿੰਘ ਇੱਕ ਰਾਈਟਰ ਹੈ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ 1 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਗਿਆਨੀ ਜੈਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਸੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰ ਸੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ, ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਦਾ ਚੀਫ ਹੈ, ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਕਰਦਾ। ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਫੋਨ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ,
ਖੁਸ਼ਵੰਤ ਸਿੰਘ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖਦਾ ਉਹਦੀ ਕਨੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਲੈਂਡਲਾਈਨ ਸੀ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਐਂਡ ਹੀ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਬਣ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਤੀ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ। ਤੀਸਰੀ ਮਿਸਾਲ, ਅਕ੍ਰਿਤ ਘਣਤਾ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮਿਸਾਲ ਕੀ ਹੈ? ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ, ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਤਿਲਕ ਜੰਜੂ ਰਾਖਾ ਪ੍ਰਭ ਤਾਂਕਾ, कीनो बड़ो कलू में साका, संतन हेत इति जिन करी सीस दिया पर सीना उचरी। उस दिन मॉब ने सीसगंज साहब दे उत्ते पेट्रोल बॉम्ब सुट्टे, गुंबद नूं अग लगाई ते इंडिया दा झंडा उत्थे लाया। इस तो वड्डी अकृत घणता दी मिसाल की हो सकती है कि जेड़े गुरु पातशाह ने अपने 9वें जामे विच इन्हां दी होंद नूं बचाया, इन्हां ने साडी होंद नूं खत्म कीता। अखीर ते जिहड़ी गल मैं अज तुहाडे नाल मेनली करनी है, उन्हां नूं ये झंडा तुहाडे हत्थ विच फड़िया बहुत चंगा लगदा कि तुसीं इंसाफ दी गल करो, तुसीं कहो भी सानूं जस्टिस चाहीदा है, तुसीं कहो असीं रोस विच हां, सानूं बड़ा दुख है साडे लोग मर गए, इन्हां तो ही मंगदे रहो। कदी ज्यूज नूं भी हिटलर तो इंसाफ मिल सकदा है? मैनूं आंसर दिओ यस या नो च। नहीं मिल सकदा ना। सो एक गल याद रखो, इस झंडे नूं इत्थे छड्ड दिओ ते इस झंडे नूं फड़ लो, खालिस्तान दे झंडे नूं। जद तक अपनी स्ट्रगल नूं तुसीं कोई नाम नहीं दिंदे, जद तक अपनी मूवमेंट नूं तुसीं कोई एंड रिजल्ट नहीं दिंदे, कोई मंजिल नहीं दिंदे, उस मूवमेंट का कोई फायदा नहीं। अज इत्थे 40 साल खड़े हैं ना, मैनूं माफ करना, अज असी एक होर जेनोसाइड नूं उडीक रहे हैं। कदी भी हो सकता, कदी भी। जे उहदे तो खैड़ा छुड़ाउणा है ते अपनी स्ट्रगल नूं खालिस्तान मान लो। जद तक ज्यूज दे नाल किन्ना कुछ होया, मैं अज उन्हां दी, मैं इजराइल दी स्टेट दा फैन नहीं जो अज वो कर रहे ने, पर मैं तुहानूं दो गल्लां दसणियां उन्हां दियां। 2000 साल तक उन्हां दी कौम गुलाम रही। मावां सोंदे होए बच्चियां नूं कंन विच कहंदियां सी वी विल मीट इन जरूसलम, जरूसलम च मिलांगे, आज़ाद करावांगे इजराइल। बना लिया अगलियां ने मुल्क। नाजी जर्नल जेड़े भेस बदल के अमेरिका च रह रहे सन, यूरोप च रह रहे सन, वर्ल्ड कोड 90 सालां दे जर्नलां नूं घसीट के लिआंदा गया, ना बदल के फॉल्स आइडेंटिटी ते रह रहे सन, इन्हां नूं एग्जीक्यूट कीता जाए, इन्हां ने ज्यूज नूं मारिया। सिर्फ ते सिर्फ जे तुहानूं अपने जेनोसाइड दा इंसाफ चाहिदा है ते ओहदा इंसाफ हैगा खालिस्तान। जदों जिंदाबाद खालिस्तान, तुहाडा इंसाफ उदों होएगा जदों स्टेट तुहाडी होएगी, कोर्ट तुहाडी होएगी, पुलिस तुहाडी होएगी, ज्यूरिसडिक्शन तुहाडी होएगी। जिन्हां ने तुहाडे नाल इह कीता उहदे तो इंसाफ नहीं मिलना। मैं अपनी अखीरली गल कहनी है, गुरु साहब ने जदों बाबर दे जुल्म देखे सन ते बाणी च कहा सी एती मार पई कुरलाणे तैं की दर्द ना आया। रब नूं भी, गुरु पातशाह ने परमात्मा नूं भी गिला कीता। ते जदों साहिबजादे शहीद होंदे ने ना, छोटे साहिबजादे, मैं तुहाडा एक गल वल ध्यान देना है। महाराज कहंदे ने पापी के मारने को पाप महाबली है। गल ते यकीन रखो, जदों छोटे साहिबजादियां दी शहीदी दी न्यूज़ गुरु गोबिंद सिंह पातशाह नूं मिलदी है माछीवाड़े दे जंगलां तो, ते महाराज एक तीर दे नाल इदां दा एक पौधा सी उत्थे, ओनू अपने तीर दे नाल कट दिंदे ने। कहंदे अज इन्हां ने जिहड़ा साहिबजादियां नूं शहीद कीता, मुगल सल्तनत ने अपनियां जड़ां पट दित्तियां। ते इह गल याद रखना, जो कुछ इन्हां ने 40 साल पहलां भारत दे विच कीता, तुसी गल करदे हो 1 2 3 नवंबर दी, 6 महीने तक कोई दिल्ली दे विच ट्रेन नहीं सी आई जिहदे विच सिखां दीयां लाशां ना पईयां होण। जद तक खाड़कू ਸਿੰਘਾਂ ने इन्हां नूं जवाब नहीं दिता, ये साडे मूँह ते सिगरटां दे धुएं छड्डदे सी दिल्ली दे विच। जदों ਸਿੰਘਾਂ ने जवाब दिता, जदों इन्हां दे बंदे मारे, ललित माखन मारिया, होर बंदे मारे, इन्हां नूं पता लग्या इंसाफ तुसी खुद लैणा है, तुहानूं तुहाडे गुरु ने देना है। ते अपनी एज आई सैड अर्लीयर अपनी स्ट्रगल नूं डिफाइन करके चलीए। इन्हां ने अपनियां जड़ां वड्ढ लईआं, हुण तुसी किन्नी जल्दी स्टेट बना के अपना इंसाफ आप लोगे, ये मेरे ते है, ये तुहाडे ते है। सो इन्ने शब्द कहंदा दास खिमा दा जाचक है।
आओ उन्हां लोकां नूं, उन्हां भैणां नूं, उन्हां मावां नूं जिन्हां नूं सड़कां ते इन्हां ने रेप कीता, फौजियां दियां वाइफ नूं। मैनूं अज तक याद है, एक विक्टिम है, ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਡਲ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 2 ਜੰਗਾਂ 'ਚ ਲੜਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵੀ ਗਲੇ 'ਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੈ, ਫਲਾਣਾ ਮੋਨਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਕੜਾ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਸਿਰ ਤੇ ਦਾੜੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਿਰ ਤੇ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਗਲੇ 'ਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਸਾੜ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਕੈਮੀਕਲ ਸੁੱਟਦੇ ਸਨ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਦੀ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ 'ਚੋਂ ਮਿਲਦਾ ਸੀ, ਹੋਰ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਦੋਂ ਇਨਸਾਫ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇੰਨੇ ਦਾਸ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਓ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਲਦੀ ਰੱਖੀਏ ਤੇ ਇਹ ਅਹਿਦ ਕਰਕੇ ਜਾਈਏ, ਅੱਜ ਇੱਥੋਂ ਅਹਿਦ ਕਰਕੇ ਜਾਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ। Thank you to Bhai Manpreet Singh for a very, very powerful speech. ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਬੁਲਾਰੇ, ਸਾਡੇ 2 ਬੁਲਾਰੇ ਰਹਿੰਦੇ। We've got 2 or 3 more speakers and that's it. We're going to do Ardas and finish up. I've got Bhai Kuldeep Singh from Smidik Gurdwara who's going to share 2 minutes and say thank you for the Sangat. It's the support of people like Kuldeep Singh from Sikh Federation and Guru Nanak Gurdwara Smidik that events like these can happen. So Bhai Kuldeep Singh ji. गुरु प्यारी साध संगत जी, फतेह का जवाब फतेह विच देना। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। साध संगत जी, 40 years, still no justice. 2 generations can be brought up over 40 years. We're still asking for justice. Mughal invaders came, they looted and plunged India. Sikhs stood up. British Raj came, Sikhs stood up. Sikh blood, Sikh sweat, Sikh sacrifice laid down. We're still on the borders and they attacked us. Our own army, the army of the world's biggest democracy, came in, attacked its own people. Oh, let's go to the police. They attacked their own people. Government officials attacked their own people. Politicians attacked their own people. Sant ji nu kisi ne puchya, someone asked Sant ji, what do you think? Do you want Khalistan? They said, we haven't asked for it, but if it comes, if they give it, we'll take it. The attack on Sachkhand Sri Darbar Sahib, Akaal Takht Sahib was orchestrated as a heinous act. 2 years of planning before Santji got there. So those people from our own community that sometimes say, Santji khani galt asi, no, you're wrong. Santji was not even there when they planned to attack Sachkhand Sri Darbar Sahib. So apan nu eh dekhna paina, there's something in the Sikh philosophy, the philosophy Guru Sahib preached to us, that these people, these governments, agencies do not like. If you look to ask for justice from India, from even the British committed heinous crimes all the way in India as well. They wanted to hold us back as well. They misrepresented our Gurbani. They messed with our Maryada. जिथे किते धक्का कर सके इन्होंने भी कोई कसर नहीं छड्डी. These kind of buildings that put up a board saying no dogs or Indians allowed. So we're asking for justice from these kind of governments and agencies. We don't hate on faiths, we don't hate on others. We want equality for everyone, but where equality is not delivered, what are we supposed to do? So I'll get to that at the end of my 2 minutes, like Bhai Sahib said. So I just want to go through bullet points, Khalsa ji. So Santa nu jado puchya siga Khalistan ware, unna ne kiha si, we're not asking for it, if it comes we'll take it. But up to the run up to the massacre that ensued at Sachkhand Sri Darbar Sahib, Sant ji knew it was coming, and they said when these evil forces put foot in Sachkhand Sri Darbar Sahib and attack the complex Oa Sangata, then the foundation stone for Khalistan will be laid. For us, the foundation stone has been laid.
and we're going to continue that sangharsh. It's still continuous until we reach the end goal. It will continue like this. Like Bhai Manpreet Singh said, if we don't do anything, if we just wait, they'll just do another one. Kende hunde Khalsa ji, those communities that, or those faiths, who, whatever you call them, that don't learn from their history will be repeated. So if we don't want to repeat, we have to act. So in short, look, we're here today to remember these fallen victims. These were innocent victims. Sachkhand Sri Darbar Sahib's victims were different in a way. Jede o 150-200 kende sige, they said there were thousands of Sikhs or militants inside. There's 150, 200 is the reported figure of armed Sikhs that actually stood up to the forces. But there was innocent Sikh Sangata at that time. They were there to have darshan mele at Sachkhand Sri Darbar Sahib. The government intentionally sent the forces in at that time. They put a curfew on, they lifted the curfew to kill some more and lock them in. So, ਜੇ ਆਪਾਂ ਤੁਰੇ ਚੱਲੀਏ ਗਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਫੈਮਲੀਆਂ ਸੀ ਸੋ ਆਫਟਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਸੌਦਾ ਲਾਇਆ ਗਿਆ after she was taken down because of the heinous crime she committed. That point, these families in Delhi, they might have been the ones that were saying Santaji was possibly wrong. Maybe they were actually on the other side. They were thinking, actually, India is a incredible India. India is a great country. They're living in the capital. Bhai Sahib just said that someone served in the forces and even he was not spared. So they were attacked, men, women and children, heinous crimes. You see the pictures, they burn like dogs on the streets. Same time when Indira Gandhi's funeral's happening, when the world leadership's there, they turned a blind eye as well. So coming back, fast forward to 2024, transnational repression has become a very popular term now. 40 years, Asi Rola Palaya, 40 years we kept shouting, look, they've killed us. They've killed our families. What are you going to do to help us? And they fell on deaf ears. Their mouths were sealed. Their eyes were shut. But all of a sudden, Maharaj ne karpa kiti, transnational repression. Over the last 4 or 5 years, Khalsa ji, we've realized right under our noses, countries like Pakistan, India ta sanu pata hi hai sada kaan ho reha. Pakistan, PhD Saab, Panjwad Saab, in India, if you look at all those in jail for the last 35, 40 years, all been made shaheed, and their families probably still waiting for them to come home. Those that were waiting, those Siane looking at the doorways have gone as well, waiting for their family members. Imagine that. We've come here today and our families will be waiting for us to come home. Imagine waiting for 35, 40 years and you don't come home. So talking about the largest protest in world history, Kisani Morcha, Deep Sidhu, Mure upar ke aaya. One example that dies in a strange car accident because he started talking about Sikh sovereignty, because he started talking about Sant Jarnail Singh Ji Khalsa Pindran Wale, because he started talking about the injustice that's been delivered by the world's biggest democracy, and is not just delivered to the Sikhs. It's happened in Manipur with the Christians. It's happened with the Muslims even when Trump was there a few years ago. Again, they turned a blind eye. So it's not a new thing. It's not just happening to the Sikhs. It's happening to everyone. But the Sikhs ask for Sarbata Pala for everyone, for everyone's well-being, for everyone to have equality, everyone to have justice. So if we turn our eyes to Canada, Shaheed Bhai Hardeep Singh Nijjar, running one of the biggest gurdware in Canada, he's assassinated. Why? Because he was speaking up. US, Gurpatwan Singh Pannu, they were planning to assassinate him. That got caught out. They're jailing people because of this. The trail is going to the Home Office in India, trail is going to the PM's office. UK, we sat at Guru Nanak Gurdwara Smedik and Sikh Federation UK, we sat with the highest level of police officials in the West Midlands, spoke about Avtar Singh Khanda's case, spoke about transnational repression, we got nowhere with it. So it's sochan wali gall a Khalsa ji, ਅਸੀਂ ਮਿੰਟਾਂ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਕਰੀ ਜਾਣੀਆਂ
Bhai Jagtar Singh Johal, 7 years. 7 years he's been sitting there just because he's been writing about ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਧੱਕੇ ਹੋਏ, the ਬੀਬੀਆਂ that were raped on the day of their wedding, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, the ਬੱਚੇ that threw themselves with bombs on those tanks to stop them in their tracks, ਵੀ ਸਾਡੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ we dream to have darshan there, they went there to desecrate it and make our ਸੰਗਤਾਂ ਸ਼ਹੀਦ. Little children, tiny children became shaheed at that time. ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਉਹ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, he went to get married, he's still in jail. So this is not the incredible India that the freedom fighters of India wanted, whether they were Sikhs, Hindus, Muslims. This is not the India they were looking for. The India that they were looking for is the kind of India that was running under Maharaja Ranjit Singh's Raj, the Sikh Raj, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਧਰਮ ਦੇ ਤੁਸੀਂ believe ਕਰਦੇ ਹੋ, you had a place to worship, you had money, you were looked after, you weren't treated like dogs on the street like we've been treated for many, many years. So Khalsa ji, look, agencies try to shut our voices. Even here, we get repression. You might have seen recently, there was a story against Guru Nanak Gurdwara Smedik. But what they did do is, they might have wrote a negative story, but they put down what our spin on it was. Why did these people stand up? Why did our Shaheed stand up? What happened in Delhi? What happened at Sachkhand Sri Darbar Sahib? So to us, that's a win. We want to get our story out there. This is what tonight's about. This is why you guys are here. This is why we're all here. So aapa sare khadiye, sare adiye. The Khalsa has never been one to shy away. Even when we were on horseback, almost got wiped out, the Khalsa spoke up. Aapa bolde rahaਂਗੇ. ਸੰਘਰਸ਼ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ. We think ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ probably thinks ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਕੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਪਾ ਕੇ ਪੰਥ ਬਣਦਾ, ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਪਾ ਕੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਬਣਦਾ. ਸੋ ਕਣਕੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਣਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ. ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਆਪਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕ ਸਕਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕੀਏ. ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਆ ਦੂਰ ਨਹੀਂ. If you look at transnational repression, we didn't imagine it would get so close. It looks like we're almost there. So we need to keep working on this. It looks like we've got to the point we wanted to get there. 40 years, no one listened to us. Now they're all listening to us. We need to keep speaking up. So Maharaj ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕੋ ਰਾਜ ਨਾ ਦੇ ਹੈ, ਜੋ ਲੈ ਹੈ ਨਿਜ ਬਲ ਸੇ ਲੈ ਹੈ. ਮਤਲਬ ਕਿ no one's going to give it to you on a plate. You have to take it. This is how the Sikhs took it previously. This is how Maharaj also delivered justice in the past. We've got Sikhs, Singh Singhadiyan in our itihas, jinnah ne ਵੱਡੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਕਰਕੇ, that showed us the way. But in them days, 40 years ago, they took up arms. We're not asking anyone to take up arms. All we're saying is to speak up. ਆਪਾਂ ਜੇ ਬੋਲਦੇ ਰਹੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਫਲੈਗ ਆ, we don't have an issue with the India flag. ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਉਹਦੇ 'ਚ. But until we admit that ਜਿੰਨੇ ਚਿਰ Khalistan, Sikh sovereignty doesn't come to be, we're going to be treated like this. Until you have your own homeland, Khalsa ji, will be treated like this. So ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਦਾਸ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦਾਸ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੈ. ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਮਾਫ ਕਰਨੀ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. Vaiguru Ji Ka Khalsa, Vaiguru Ji Ki Fateh. I just want to add to something Bhai Sahib said there. It's very important that every single one of us here today take something away from today. We've got one more speaker and we're going to wrap up and do ardas, so just literally 5 more minutes left. But the one point I wanted to make, Bhai Sahib said every single one of us here feels like, as an individual, what can I do? And there's a story of a bird, and this bird was in a forest that was set alight. And the rest of the animals began fleeing the forest. The deers, the monkeys, everyone was fleeing this forest that's alight. But this little bird was flying to the river, picking its small beak of water, coming back and dropping it. And while it was doing that, another bird asked it, "Do you really think
that your little beak of water is going to put that fire out? Do you really think that the effort that you're making right now is going to make a difference? And what that bird answered and what that bird replied resonates with every single one of us standing here today. It might not. That little bit of water we're throwing on the fire might not make a difference. But the bird said, when I meet my Creator, when I stand in front of my Creator, and my Creator asks me, what did you do? I can stand there proudly and say, I did my part. I tried my best. And that's all we ask, that every single one of you try your best. Read the exhibitions, get the leaflets, put them in your local gurdwara, have a word with the people walking around, tell them our struggle. It's very important that we keep that fire alive. I'm going to invite the last speaker and the next speaker. Bhai Sahib is a councillor, Gurdial Singh Atwal. He's going to share just a thank you to the Birmingham Sangat as he represents them. And he's going to talk just in 1 minute on why the importance that we need to remember days like today. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ 1984 ਚ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਹੋਈ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਾਂ ਦੇ ਗਏ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਜਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਲੂਟ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਿੱਖ ਸੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1 ਮਿੰਟ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ 40 ਸਾਲ ਤਾਂ ਡੈਮੋਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋਏ। ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ? ਕੀ ਅਸੀਂ ਡੈਮੋਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ? ਕੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸਪੀਚਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ? ਇਹਨੂੰ ਅਚੀਵ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ? ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜੀ ਤਕੜੀ ਲੌਬੀ ਆ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਦੀ। ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਠੀਕ ਆ, ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੜਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬੋਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲੂਜ਼ ਕਰਨਾ। ਉਹ ਆ ਵੋਟਿੰਗ ਰਾਈਟ ਤੁਹਾਡਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਿਸਟਮ 'ਚ ਹਾਂ, ਜਿੰਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਕ ਬੁਲਾਰਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਮੋਸ਼ਨ ਕਿੰਨੇ ਹੋਏ ਆ। 100 ਫਾਰ ਇੱਕ ਮੋਸ਼ਨ ਹਜੇ ਹੋਇਆ। ਕੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਲ ਕਾਉਂਸਲਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ, ਐਮਪੀ ਤਾਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ, ਕੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਜਾਂ ਦੇਸੀ ਆ ਜਾਂ ਬਲੈਤੀ ਆ, ਜਾਂ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਆ? ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੁਛ ਲੈਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਕੁਛ ਲੈਣਾ। ਆਪਣੇ ਐਮਪੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਹ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਤੂੰ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲਏਂਗਾ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਦਾ? ਸਕਾਟਲੈਂਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਯੂਕੇ ਇੱਥੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਾਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਸਾਡੀ ਘਾਟ ਆ। ਅਸੀਂ ਨੱਠ ਕੇ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਖਰਚ ਕੇ ਟਾਈਮ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੁਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੋਟਾਂ ਪਾਵੋ, ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ ਮਾਈ ਸੈਲਫ। ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਰਮੀ ਕੋਰਬਨ ਜਿਹੜਾ ਲੇਬਰ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਲੀਡਰ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ ਕੌਂਸਲ ਹਾਊਸ ਆ, ਇੱਥੇ ਚੈਂਬਰ 'ਚ ਸੀ। ਦਾਸ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਾਰਗਰਟ ਥੈਚਰ ਦੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਾਉਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਪੇਪਰ ਬਾਹਰ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਨਿਕਲੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਪੂਰਾ ਡੀਪਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਹੁਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਾਈਆਂ, ਹੁਣ ਵਾਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛੀਏ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਦੋਂ ਹੋਊਗੀ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਮਿਲੂਗਾ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਲਾਗੇ ਆ ਗਏ, ਕੋਈ ਟਾਈਮਿੰਗ ਹੈ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ?
ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਲਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੜਦੇ ਭਿੜਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੀ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਦੇਖਿਆ ਹਰੇਕ ਸੰਡੇ ਅਸੀਂ 5-10 ਮਿੰਟ ਆਪਣੇ ਕੌਮੀ ਘਰ ਦੀ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਕਿ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਇਹ ਜਾਂ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਕਰਾ ਲੈ, ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਾ ਲਿਆ, ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕਰਾ ਲੈ, ਪਾਠ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਿਬੜ ਗਈ? ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਖੜਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਕੀ ਰਹੇ ਨਾ ਕੋਏ, ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਰਾਜ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਕੀ ਵੀ ਸਾਰੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸੀ ਦਾ ਪੂਰਾ ਐਨ ਵਿੱਚ ਬੜਿਆ ਖਸੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਉਹ ਜੋ ਸਾਰੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਜੋ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਡਰਾਉਂਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਜਾਣ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾਊ, ਵੀਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਗੇ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊ। ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਕਿ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਟ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਤੁਰੀਏ। ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪ੍ਰੈਸ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਸਿਆ ਰਾਜ ਆ ਉਹਦੀ ਬਾਉਂਡਰੀਜ਼ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਕੀ ਹੋਊ। ਉਹ ਤਾਂ ਸਿੰਪਲ ਆ, 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਾਡੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਸੀਗੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਲਹਿੰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਆ ਤੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਚੜ੍ਹਦਾ ਪੰਜਾਬ ਆ, ਉਹ ਤੇ ਪਲੱਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸਟੇਟਸ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਸਟੇਟ ਸਕੱਤਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਿੰਨੇ ਹੋਰ ਵੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਕੀ ਇਹ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਰੱਖੋ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਆ, ਚਾਹੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਆਪਣੀਆਂ ਕਾਉਂਸਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੋਸ਼ਨ ਲਿਆਵੋ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਦਾ। ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਫਟਡ ਮੋਸ਼ਨ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਕਰ ਲਓ, ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਜੋ ਮੈਂ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਪਰ ਇੱਕ ਰੱਖੀਏ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਕੁ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਸਾਰੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆ, ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਤਾਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਠੀਕ ਆ, ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਰਕੇ ਸਰੋਪੇ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਸਰੋਪੇ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਧਰਮ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ। ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸੱਚ ਕਹਿਣ ਲਈ ਹੋਈਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਲਈ ਖਿਮਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ, ਬਰਮਿੰਘਮ ਸਿੱਖੀ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਦੀ ਇਵੈਂਟ ਟੀਮ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Just closing remarks now. I've got a few beintiyan. First beinti is, I want every single person here today to make sure that when they go home, if they haven't already, to read these 2 books that I'm going to show you. I've read these books. It's the second time I'm reading them now again, and they are so important for us to remember and to understand what happened. I could come here and can give you a 10-minute speech on what happened, but it's not going to do it justice. A lot of us might not like reading. I was one of them people that didn't like reading. But reading the history is a duty, and it's a must. So the first book is called India's Guilty Secret by Pav Singh. It's an absolute, you can get it from the internet online. Please go away and read it. It will change your whole perspective on what happened. The second book is called I Accuse. Man Singh mentioned it earlier. I Accuse by Bhai Jarnail Singh. Very important that you read these 2 books, and you will understand just some of the stories that were mentioned here today. Just some of them. So we've come here today in remembrance. And why is it important to remember? Remembering is what gives us the understanding that this will not happen again, that we will never forget and never again. So that is the key crux, that we stand here, that we talk about what happened to us, because we want to make sure that that fire is still alive. The fire for justice still stands, and we will not stop until we get that justice for what happened to our brothers and sisters. Whether that be 40 years or 41 years or 50 years or 60 years, we will continue to fight
The genocide that happened 40 years is still happening today. That genocide has changed its form from the outright tires around your neck to the needles in your arm, to the burning of Sikh people alive, to now the stealing of your river water and stealing of your resources and stealing of your culture and your language, killing of your youth. The social factors of removing the Punjabis from Punjab. I could go on. Please take time to read out. Be clued up with what's going on today. I just want to say a huge thank you to organizations like World Sikh Parliament who have helped put this event on here today, Sher-e-Punjab, and various of the Gurdwara that have come together to help and bring this all together. The World Sikh Parliament, which is a parliament for all the Sikh in the world, is going to be doing a conference on the 40 years of 1984 at the end of this month. Please keep an eye out for that conference. And lastly, I want to thank Mani Gabbar, by Manpreet Singh Gabbar, Jathedar Joga Singh, by Khair Singh, by Sarbjit Singh, Penji Prabinder Kaur from the Sikh Labour MPs, all the people here, every single one of you guys today that turned up, thank you. Thank you from the bottom of my heart. Because standing united, nobody can shake us. Nobody can stop us as long as we are united as a Panth. Remember what I said earlier? They did not differentiate you with your jathebandiyan, with your groups, when they put them tires around your neck and they killed you. Let's give up our differences. Let's come together and unite as a Panth. Because once we are united, how did Maharaja Ranjit Singh get the Raj? How did he get power? He united the missiles. So whatever belief you have, respect the other belief, respect the other jathebandiyan, come together and let's fight for the united Panth. Anything that any mistake I've made, I must have made loads of mistakes while up here, or any of our Balari made any mistakes, please don't. But the final message, educate yourselves. These 2 books, and remember, keep that fire alive. Share a post. Get some leaflets, put them in your local Gurdwara. Make sure people know this happened to us. Because if you tell them this happened to us, it's less likely that it might not happen again. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Please everybody don't leave. Gyani Ji is going to come do a final ardas. Remember in the ardas, to do ardas for those loved ones, for those people that gave up everything, and those people that are still fighting today for our azadi. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Tu Thakur tum pay ardas, jo pind sab teri ras, tum maat pita hum barak tere, tumari kirpa mein sukh कोई न जाने तुम्हारा अंत, उचेत ऊंचा भगवंत, सगल समगरी तुम्हारा सूत्र तारी, तुम ते होए सो आज्ञा, तुम्हारी गत मित तुम ही जानी, नानक दास सदा कुर्बानी। बोलो जी वाहिगुरु वाहिगुरु वाहिगुरु। एक ओंकार। श्री वाहिगुरु जी की फतेह। श्री भगवती जी सहाय। वार श्री भगवती जी की पातशाही 10वीं। प्रथम भगवती सिमर कै गुरु नानक लेते आए। फिर अंगत गुर ते अमरदास रामदास होई सहाय। जन हर गोबिंद नूं सिमरो श्री हर राय। श्री हर कृष्ण ध्याई है। जे डिठा सब दुख जाए तेग बहादुर सिमरिया। घर नौ निध आवे धाए सब थाई होए सहाय। 10वें पातशाह साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी सब थाई होए सहाय। 10 पातशाहियाँ की जोत साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के पाठ दर्शन दीदार दा ध्यान धर के बोलो जी। 5 प्यारियां चों साहिबजादियां 40 मुक्तियां हटियां जपियां तपियां जिन नाम जपिया। वंड के छकिया देख चलाई ते गवाही दे के अंडिठ कीता। तिना प्यारियां सचियारियां दी कमाई दा ध्यान धर के बोलो जी। जिन्ना सिंगा संगनियां धर्म ऐसी जिते
ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ, ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਵਾਏ ਗਏ, ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਧਰਮ ਨੇ ਹਾਰਿਆ, ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾ ਸੁਆਸਾ ਸੰਗ ਨਿਭਾਈ, ਤਿੰਨਾਂ ਸਮੂਹ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਭੁਝੰਗੀਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਜੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। प्रथम सरबत खालसा जी की अरदास है जी। सरबत खालसा जी को वाहेगुरु वाहेगुरु वाहेगुरु। चित आवे चित आवन कसद का सर्व सुख होए। जहाँ जहाँ खालसा जी साहिब तां तां रचया रियायत। देख देख फतेह बिरद की पाज पंथ की जीत। श्री साहिब जी सहाय खालसा जी के बोल बाले बोलो जी। सिखा नूं सिखी दान के दान रह धर्म वेक दान विसाह दान। भरोसा दान दाना सरदान नाम दान। श्री अमृतसर साहिब जी के दर्शन इशनान। चौंकियाँ झंडे बुंगे जुगो जोगिया टल। धर्म का जाकार बोलो जी। सिखा दा मन नीवा मत उची मत पाते राखे आ वाहिगुरु अकाल पुरख जी। अपने पंथ ते सदा सहाय दा तार जियो। श्री ननकाना साहिब ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਪਿਆਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਕੀ ਜੋਤ। ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਵਿਖੇ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸੂਰਾ ਸੋ ਪਹਿਚਾਨੀਐ ਜੋ ਲਰੈ ਦੀਨ ਕੇ ਹੇਤ। ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕਟ ਮਰੈ ਕਬੂ ਨਾ ਛਾੜੈ ਖੇਤ। 1 ਨਵੰਬਰ 1984 ਦੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਪੰਥਕ ਗੁਰਮਤਿ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਦਇਆ ਕਰਨੀ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਤੇ ਪਾਏ ਪੂਰਨਿਆਂ ਤੇ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪੰਥ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਸੋਝੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨੀ। ਦਰੋ ਕਰੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ। ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਮਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲੇ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ। ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ। ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਹਰ ਦੀਵਾਨ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਦਇਆ ਕਰਨੀ। ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਾਣੀ ਆਸ਼ੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਦੀ ਸੋਝੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨੀ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਆਪ ਜੀ ਦਇਆ ਕਰਨੀ। ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ। ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਹਰ ਦੀਵਾਨ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਪਾਏ ਪੂਰਨਿਆਂ ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਆਸ਼ੇ ਅਨੁਸਾਰ ਸਮੁੱਚੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਸੋਝੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨੀ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿੰਨਾ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਚਿੱਤ ਆਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। देखते देखते पंथ की राज करेगा राज करेगा। बोले सो निहाल। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।